PAM sei kria lei retribuisaun ba negosiante ne'ebé fa'an iha espasu públiku. Relasiona ho negosiante ne'ebé durante ne'e kontinua fa'an sasán iha espasu públiku, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, sei kria lei retribuisaun ba negosiante sira, nune'e bele fó retornu ba Estadu. Maibé antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili sei kria uluk kondisaun antes aplika ba negosiante sira. Tan selu hotu, selu hotu kedas. Tanba ne'e mak ita lei ne'e mak tenke regula ne'e. Para espasu públiku sira-ne'e la'ós ita bandu ema labele fa'an, lae. Bele fa'an, maibé ho nia, saida? Ho nia kondisoens ne'ebé maka autoridade tenke prepara halo didi'ak. Para buat ne'e sai nia estétika ne'e, seni ne'e tenke, arte ne'e tenke, ita labele bá halo kaleen aat ida, besi aat ida, ka terpal aat ida, lae. Ita halo buat ne'e como deve ser. Kuantu mais ita tama ona ba ASEAN, entaun ita tenke hatudu performance Dili ne'e, nu'udar kapitál ne'e tenke oin seluk uitoan. Labele haree beik ba kotuk ne'e, ita tenke haree ona ba oin, ita tama ona ASEAN, quer dizer que ita tenke dezenvolve ita-nia sidade Dili, Dili kapitál, sai mós hanesan kapitál sira seluk-seluk. La di'ak liu sira bá mós ita tenke tuir ne'e. Hakarak ka lakohi. Jadi ne'e maka ita hotu-hotu hakarak, maibé buat hotu tenke iha regulamentu. Para atu bele regula hotu-hotu. Sira ita la halo diskriminasaun ba sé-sé de'it. Orsida kuandu espasu públiku ne'e lei ne'e iha ona, ita regulariza sira tuir lei ne'e. Daudaun ne'e, tuir observasaun GMN, negosiante sira kontinua fa'an sasán iha espasu públiku hanesan iha área Elemloi, Kampung Baru, Bairru Pité, Becora, Jardim Motael, Fatuhada, Jardim 5 de Maio no seluk tan. Juliana Maria, GMN.